Buenas noches, soy Javier Sobrino, tu fisioterapeuta. Es importante que estos ejercicios los realices todas las noches antes de acostarte. Y una vez que hagas esos ejercicios, dejes el teléfono aparcado y que no haya más luz azul. El primer ejercicio es un ejercicio de movilidad de la ATM. Estos ejercicios son fundamentales para mejorar la ATM y el bruxismo. El movimiento es muy sencillo. Simplemente es mover lateralmente la mandíbula hacia un lado y hacia otro, tal y como sigue. Importante tener la boca relajada al hacer este movimiento. El segundo movimiento es un movimiento en el que voy a ponerme de lado para que lo veáis mejor. Es un movimiento de protusión de la mandíbula. Igualmente, hay que tener la boca relajada y no hacer el movimiento de tortuga. Solo se mueve la mandíbula. El tercer ejercicio es un ejercicio en el que buscaremos puntos musculares dolorosos. Para eso, primero apretamos la mandíbula para identificar el músculo masetero, que es el músculo más importante de la ATM. A partir de ahí buscaremos unos puntos dolorosos. Sea el que sea, puede que en un lado tengas y en otro no, o en los dos. Simplemente cuando encontremos un punto doloroso, apretaremos hacia adentro. Podemos notar un dolor localizado o un dolor que se irradia. No pasa nada, es normal. Siempre la boca relajada, por favor. Lo mantendremos al menos 30 segundos esa presión. Después podemos buscar otros puntos más arriba o más abajo. Siempre mínimo 30 segundos de presión, hasta notar que el dolor se va relajando o incluso desaparece. El cuarto ejercicio es un ejercicio en el que buscamos un masaje un poco más global de toda esa musculatura del masetero. Y siempre primero apretando un poco para localizar el músculo, lo que hacemos es llevar hacia arriba ese músculo como si quisiéramos relajarlo. Este ejercicio no es doloroso. Siempre con la boca, por favor, relajada. El quinto ejercicio es un ejercicio en el que lo que haremos será colocar esta parte de las muñecas en la parte superior del maxilar. Y lo que haremos será una cara de susto, bajando las manos a lo largo del masetero. Relajando la musculatura. Haciendo una presión y logrando de captar esta articulación. Estos 5 ejercicios recuerda que hay que hacerlos todas las noches y que después de hacerlos hay que evitar el teléfono y evitar la luz azul. Buenas noches. Que descanséis.